Lero tatiyeni tioneko za sports betting komanso juga zosiyanasiyana zomwe timasewera kuti kodi zimatani kwenikweni ku ubongo kwathu. Chifukwa chani timapitirizabe kusewera ngakhale tikuluza? Ndikupatseni zitsanzo izi. Mwayamba ndi 1000 kwacha, mwasewera mwafika pa 1900, momwe mungonyamula 1900 yanu ija mwasewerabe, koma nthawi imeneyi mwaluza, mwabwerera mwafika pa 1500. Ngakhale mwawinabe ka 500 mupita ku bedi mutagona mutalusa chifukwa chaka 400 mwakaluza kacha. Chitsanzo china, mwayamba ndi 1000 koma tsiku limene loza kuvutani, mwaluza mwafika pa 200. Momwe mukagone mwayesesabe kuti yayi ine sindingaluza 800 yayi, mwayesesabe mwasewera mwafika pa 900 kwacha. Ngakhale mwaluza 100 kwacha mupita ku bedi mukusangalala, muyamba kuwauza anzanu kuti system ya bedi ndaiziwa, muyamba kuzifira genius. Ngati mwatsatira page ino mukudziwa zoti ubongo wathu ndi chairman omwe umaongolera zochitika zosiyanasiyana za mthupi mwathu, ndipo ubongo umenewo umatulutsanso mankhwala osiyanasiyana, ndipo mmodzi mwa mankhwala amenewo ndi dopamine, omwe ali mmodzi mwa mankhwala achisangalalo. Tikawina beti ija ubongo wathu umatulutsa mankhwala amenewa dopamine, ndipo amene ujanda amene amatiuza zoti waona amene zimakomera ukawina taseweraso uweneso uone. Tsono vuto la dopamine ndili iyeyo zoti mwawina suti zimamukhuza kwambiri yayi. Inde mukawina musangalala akuzani kuti musewereso, koma kwambiri iyeyo amakonda the chase, kuthamangisa chowinacho. Ngati nthawi imeneyo tili ana tikamakagwira mbalame mwina tikayika ulimbo uja kapena misampha yosiyanasiyana, chomwe chimakoma ndi ulenjewo, kudikirira kuti mbalame zija zigwidwe, kapena kuti pa chizungu we are addicted to the anticipation, the chase and not the actual winning of the bets. Limeneli ndi limene lili vuto lalikulu, chifukwa chokuti wina aliyense owina oluza kanthawi kena kake ubongo wake umakhala kutulutsa timajuisi tokoma tosekemera chifukwa chokuti akudikirira penepo kamene kamatononga. Feeling kameneko ndikomwenso anthu omwe amakhala pa madrug achina kokeni amakamva namapitirira kubwirabwira kokeni uja. Kapita nthawi tolerance yathu imakwera. Kuti tolerance sindikudziwa bwinobwino kuti ndingafotokoze bwanji, koma ndikuuze ni chitsanzo ichi. Koyambirira ukaluza 1000 omati basi halero basi yatha 1000 yachuluka. Koma pakapita nthawi umati 1000 ayi thinki ndikhoza kuyipushako pang'ono, tipusheko pang'ono. Kena kuno tolerance ija imakula kuti olompana munthu uluze 10,000 100,000 osaona vutoyi. Chinanso ndichoti chifukwa chokuti beti ija umatenga battery lambiri la ubongo wathu kumakanika kupanga control ma emotions athu kaya kuntchito kunyumba. Chifukwa choti pena timakhalire pamwamba pa chisangalalo kena kuti kumbe frasi kukanika ndithu kuzipanga control kuti pano izi sizoyenera kukwiya, izi tisangalale. Zimathaso kupezeka zoti chifukwa chokuti ubongo wathu mawaya yake akusintha, mmene timaonera zinthu zokhuzana ndi ndalama zimasintha. Kupezeka zokuti kalekale umatha kunena kuti 20,000 ndikhoza kugulira school show ya mwana bwinobwino. After some time 20,000 school show ya mwana Sunday 3 ndi ayi. Usati kuti ulibe ndalama kapena kuti wayamba kuumira iyayi, koma kuti ubongo wako ndinepopodi uganizadi ndithu ntheradi kuti bola 20,000 imeneyo utapangira bet kusiyana ndi nsapato. Ndi kusiya kwakenso kumavuta, ukayesa kusiya muja umapezeka zoti kungoboeka uli ndi mantha uli pampanipani zomwe anthu amamva anthu akafuna kusiya ma drugs kapena ngati foja. Komwe anthu ambiri amene amapanga bet ndi amuna. Kodi mmadziwa zokuti ubongo wa amuna makamaka mbali yomwe imatithandiza kupanga ziganizo zabwino decision making ukhala kuti uli majuwa kufikira mpaka namuna zaka 25. Tingana kuli ma age limit osiyanasiyana, musamwe musana wakwane zaka 18 kapena 21 maiko ena. Chifukwa chake ndi chimenechi ubongo umakhala sunakhwime. Ndetu kwalola ana athu amuna ochepera zaka 25 kuti azisokoneza ubongo wawo ndi mabets. Palibe nzeru kwambiri pamenepo. Sports betting ayika ndithu mgulu la behavioral addiction. Ena anthu ena amakhalira addicted to foja kuti kupanda kusuta kumanjenjemera, enanso atha kukhala addicted to sports betting. Ndi vuto lalikulu kwambiri pa dziko lonse lapansi. Anthu akuchosedwa ntchito, mabanja awo akutha kukhala muzingongole bankruptcy chifukwa cha sports betting. Sindofuna mukhale ino. Ndikukhulupirira next time tikamapanga beti tikhala tikudziwa chomwe chingachitike ku ubongo wathu ndipo tipanga zisankho zoyenera. Zikomo kwambiri mwakoma nonse.